Dzień dobry, cześć, czołem z tej strony Bękart, Odyna i Portowej Dzipki. Zapraszam Was na wstrząsającą imprezę, jaką będzie kolejna edycja Trójboju Kaszubskiego. Impreza rozegra się 21 lipca o godzinie 12. Tu właśnie, czyli Wydział WL4 Gdańsk. Impreza będzie miała dwie fazy. Faza pierwsza rekreacyjno-rozruchowa, czyli trzyosobowe drużyny wykonują najpierw bieg, a następnie każdy z uczestników pochłania tabakę, gorzałkę oraz piwko. Część druga to rock'n'roll z ludzką twarzą, taką jak ja dokładnie, a wystąpią Pan Biedronka, Obywatel Piszczyk, Mamoń, No to Kako, Padam, Karski, Duet Gremplina, Kapela Słodki, Free City Stompers, The Noworodkens, Ortalion, DJ Śleptuk. 21 dzień lipca do Diabła Starego, sobota, godzina 12, wstęp wolny, Trójbój Kaszubski. Informacje co do regulaminu oraz całej akcji znajdziecie na Facebooku, hasło Trójbój